Ахатәы бызшәа ажәлар иргәаҭоуп, иара ауп изырԥшӡо. Збызшәа зцәыӡыз амилаҭ ирцәыӡуеит егьырҭ амилаҭқәа ирылазмырҩашьо ркультура, рытрадициақәа, рҵас, рқьабз. Арҭ ажәақәа аагоуп Урыстәылатәи афилолог, алитератураҭҵааҩ Дмитри Лихачев ихшыҩзцарақәа рҟынтәи. Урықәшаҳаҭымхар изалшом. Ус анакәха, абызшәа аиқәырхара зегьы иаҳуалуп. Уи хықәкыс иҟаҵаны, абызшәа аҩаӡара ашьҭыхразы, аҵаҩцәа рхатәы бызшәа радыԥхьаларазы есышықәса жьҭаарамза анҵәамҭазы ҳтәыла ашколқәа зегьы рҟны имҩаԥыргоит аԥсуа бызшәа амчыбжь. Уи аамҭа иҭагӡаны ашкол хәыҷқәа аԥсуа бызшәазы ирымоу рдыррақәа аадырԥшуеит. Абар Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аҟәатәи аԥшьбатәи абжьаратә школ аҵаҩцәа. Дара аџьџьаҳәа ашкол ашҭа ҭдырҭәаауеит. Ара акәуп раԥхьаӡа акәны аԥсуа бызшәа амчыбжь иалагӡаны иахьымҩаԥысыз ақалақьтә викторина «Аԥсуа бызшәа бзиа избоит сара» захьӡу. Уаҟа рхы аадырԥшуан ахԥатәи акласс аҵаҩцәа аԥсуа школқәа рҟынтәи. Ишаабац еиԥш, акомандақәа рҽыршеит, иалырхит акапитанцәа. Урҭ рус ҟарҵонаҵы аԥшьбатәи ашкол аҵаҩцәа аԥшәмара аанкыланы аусмҩаԥгатә иаҭааз асасцәа кәашарыла ирԥылеит. Иалагеит авикторина, аԥсуа жәаԥҟақәа, аԥсуара закәу, уи иаҵанакуа уҳәа ахәыҷқәа рҿаԥхьа иқәгылаз азҵаарақәа рацәан. Ҳәара аҭахума, аҵаҩцәа рхы бзианы иаадырԥшит, авикторина агәахәара рнаҭеит. Сара сааит афбатәи ашкол аҟынтәи. Сыкласси сареи авикторина ҳалахәуп, ара ҳауп, ҳаицлабуеит. Сара сани саби роуп, сара аԥсуа сзырҵаз, саргьы ҩны ԥсышәала сцәажәоит. Ҳара ҳаҩнаҿы зегь ԥсышәала ицәажәоит. Иахьа ҳара ашәа ҳҳәеит аԥсуа бызшәа иазку. Авикторинаҿы иҭааз азҵаарақәа рацәаны рҭакқәа иааҳҵоит. Аԥсышәала ҳцәажәоит. Сара Нарҭаа Сасрыҟәа соуп. Хыхь ахҿа-ала аеҵәа иасыршәоит, нас сара сашьцәа ахьҭа иагӡом. Акәашара ахьыҟоу иҟоуп ашәаҳәарагьы. Ари аицлабра хықәкы хадас иамоуп ахәыҷқәа ирымоу адыррақәа реизырҳара, урҭ адыррақәа рызҭо арҵаҩцәа ирылоу аҟыбаҩ аихаҳара. Аԥсуа бызшәа амчыбжь иазкны зегьы ишыдызныҳәало ари аныҳәа дуӡӡа. Уи иаанагаӡом мчыбжьык аҩнуҵаҟа ҳара ҳцәажәоит ҳхатәы бызшәала. Ҳара еснагь ҳахьыҟазаалакгьы ҳбызшәа бзиа иаҳбалароуп, еснагь ҳалацәажәароуп, ҳалаҽырбароуп. Ныҳәа дууп иахьа, избанзар аԥсуа школ аҿы ахьахьаҳәа ԥсышәала ҳцәажәо, ҳхатәы бызшәа здыруа, абызшәа бзиа иабо имҩаԥаҳгоит авикторина. Аԥсуа бызшәа аҩнуҵаҟа абри амчыбжь азыҳәан даараӡа ирацәоуп ашколқәа рҿы имҩаԥырго аусхкқәа, убарҭ ириуп иахьатәи амш имҩаԥаҳго аныҳәа авикторина. Шәагымзааит Аԥсны, шәагымзааит абызшәа! Иазгәаҭатәуп, егьырҭ ашколқәа зегьы рҟны еиԥш араҟагьы амчыбжь иалагӡаны ишымҩаԥысуаз ахатәы бызшәа иазкыз аусмҩаԥгатәқәа. Ашәахьаҽны имҩаԥаҳгеит амчыбжь аартра, уи нахыс ашкол аиҵбыратә классқәа рҿы имҩаԥган иаарту аурокқәа, иаарту акласс сааҭқәа, авикторинақәа, аицлабрақәа аклассқәа рыҩныҵҟа. Иара убасгьы ахәыҷқәа рыԥсадгьыл Аԥсны рыблахь ишааиуа иазку ацәыргақәҵақәа, рсахьақәа иҭырхыз рцәыргақәҵақәа. Ахәыҷқәа рзыҳәан иахьа ацәажәара аԥсуа бызшәала маҷк ицәгьоуп, аха избанзар апроблема ари Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо иҟоуп, аха убри ус шыҟоугьы, аурокқәа зегь аԥсуа бызшәала имҩаԥаҳгоит, аиҵбыратә классқәа рҿы, ҳәара аҭахума, ахәыҷқәа игәныркылоит, ицәажәоит рхатәы бызшәала. Исҳәарц исҭаху, зегь раԥхьаӡа ахатәы бызшәа дырны иаауеит аҭаацәа рҟынтәи. Аҭаацәара аҿы ԥсышәала ианцәажәа, ашкол аҿы ҳара арҵаҩцәагьы иаҳа иаҳзымариахоит амаҭәарқәа рызнагара. Аицлабра иалахәыз агәыԥқәа зегьы ҳәарада ибзиан, аха аиааира згаз ҳәа иалкаан Ефрем Ешба ихьӡ зху Аҟәатәи ахәбатәи ашкол. Урҭ риааира минуҭқәак шагыз ҳаиҿцәажәеит уи агәыԥ алахәыла Сослан Гергиа. Абар иара иажәақәа. Ҳара ишәҳарбоит зегьы ҳдыррақәа. Сгәы иаанагоит ҳаиааиуа. Игәаанагара иашан, ахәбатәи ашкол аҵаҩцәа ргәыԥ иранашьан ахраҿа амедалқәа, аҳамҭақәа. Иара убас авикторина алахәылацәа зегьы ирыҭан аҳаҭыртә шәҟәқәа, агәаларшәагатә ҳамҭақәа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ульяна Рожкова, Эльдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.